Hag daou vloaz zo 'm boa kontet un istor deoc'h diwar-benn ar pab Benead 16 aze en doa dilezet e garg a-wezhoc'h hag a oa deuet neuze er Folgoad abalamour oa bet ur pezh burzhud e Lourdes. Un den deus ar Folgoad a yoa bet lakaet da ru Mose barzh an dour kador hag all hag a oa deuet en-dro gant ur gador nevez-flamm. Neuioù Michelin warno zoken. Setu evel-just gant ur gwelet ar pab da c'houde en doa lavaret dezhañ brav vije deoc'h ivez dont da welet ac'hanomp un tammig e Bro-Leon evit rentañ salud pa ken deomp en kaout setu ar pab pa n'oa gellet bezañ muioc'h dieub en doa dibabet dont betek ar Folgoad. Bon. Gouzout a rez daou vloaz zo e oa bet kudennoù, trubuilhoù en doa bet evit dont betek ar Folgoad, benn ar fin en doa gellet dont. Oa evel-just oa ket bet graet kement-se brud dezhañ abalamour ar pab a yoa kozh dija en ur c'hoant diskuizh un tammig hag a vezañ un tammig e vakañsoù amañ e Roleoù. Setu 'pad un dek dervezh bennak edo aze kwa. Padal ar pab en em soñje memestra, bon, er Folgoad, bon, un nebeud tud em eus gwelet a-henn. Me 'mije c'hoant mont da Gerezine memestra, memestra ar re all, memestra tout all, ya. Setu neuze an dud en em soñje, ba ya, ya, m'en deus c'hoant ar pab da vont e Kerzinen da c'houda aozañ ivez un dra bennak e derc'hen da vont betek amañ, quoi. Setu bon, piv a c'hellje aozañ aze, piv a vije an ober, tiens. Perak o a zo d'ar vro neuze n'eo ket pell da Gerezinen, hennezh zo ampart war pep tra, hennezh a ouezo ober ur gouel evit degemeret brav ar pab. Setu neuze goulennet eo ar Perago, ar Perago c'hell en soñjal, bon, bah, petra vezo graet, piv vezo sañset vezo ket re a dud, met neuze zo evel kustum, pa ne vez, pa vez lavaret arabat an dud da gouzout, bah, an holl a oar, setu sur a-walc'h e holl dud a dud. Setu an den oc'h en em soñjal, bon, graet e vije avat ar c'hig a farz diaes a-walc'h, met bon, gant an dud a vezo diaes e gouzout diaes, setu. Ar gwellañ tout eo war griliadennoù neuze zo barbecue ma gerez gant neuze zo aes da ober bremañ, setu da ober a vo neuze da vont betek Pont an Toull da welet François Pot, neuze zo mestr war ar mor hag a ouezo penaos emañ ar c'hour sur a-walc'h. Bon, yen tav din ket muioc'h eget 1,40€ gantañ, ne nac'h sur. Setu graet an afer neuze gant François Pot. Ha da c'houde, ba, ar guchenn legumaj e mat kaout ivez, setu eo Peraro betek Sant-Weltaz da welet Marc Pogan. Daoust hag e chome nebeut panez pe ruta gantañ da lakaat war an tan. Ez zo legumaj e roet da chatal poent zo bet, met bon, bremañ an dud a zo ti war ar re he doare, setu ma chom gantañ atav war he ez eo ganin ivez. Hag evit ar gwin, giz ma lavare e-unan ivez, e gwin nevez vez ket laosket ar gwin da gosaat kement-se, setu. E ganeomp ne chom ket atav, setu parce que m'emañ ti ar c'halvez, tiens, aze ez eus tud hag a oar mat da blas ar gwin tav gatin, setu gant ar re-se e vint kuzuliet mat sur a-walc'h. Setu ret an afer neuze, pedet an dud, an dud ar vro evel-just, an dervezh bon goloet e vo un tammig an oa ma peus c'hoant nebeut koumoul a yoa, met an dud a yoa deuet eus da da dre Valegenn, da da Kêr-ar-Vilin, Trevegod, da Lannabourg, oh, un tammig da partout, e Gwinevez, Pariz Gwinevez, tout a baotred vat a yoa aze, m'ho peus c'hoant, quoi, hag ar merc'hed fichet brav ivez. Hag aze e oa engavet din, oa klevet e oa deuet da rentañ salud d'e familh Christian Troadec deus Pennañ-Groaz-Rede a yoa Geoffroy aze da rentañ salud d'e familh. Setu engavet ivez d'ober un tamm tro da c'houde d'ober un tamm tro da welet petra yoa e Kerizinenn p'edo ar pab kozh o tont. Setu degemeret brav ar pab kozh an deoc'h, ale fritet an traoù, grilhet an traoù hag ar pab kozh graet kofañ mat gantañ da soñjal, bon, ça da din mont da welet un tammig ar chapelig. Setu ar pab neuze mont er chapelig hag o pediñ, quoi. En allemand, quoi, evel-just, hein, Jezus an diarbaid, Jezus, Jezus an diarbaid, Jezus. Hag e kreiz-tout, nerzh-tout, Dreist-tout, gwelet ar c'houmoul o derc'hel kuit gwashoc'h ma vije en tourmant, gwelet an oabl oc'h en em ziframmañ, giz ma vijec'h oc'h ober torchoù gant al liser kozh, ha gwelet neuze ul lenn sklêrijenn glas-splann o tont warnomp aze, petalennoù roz o pilat àrne hag o kouezhañ warnomp hag un ael bras oc'h en em gaout dirazon. Sebezet eo an dud evel-just. Ker bras ma deo an ael, un arc'hael kredabl a yoa e garet ganin. Setu an dud plijus ha kredenn pe petarioù, hag an ael a lavare d'an dud: Bon, ben, me zo deuet amañ da welet penaos emañ kont ganeoc'h hag pa ouezan ez eus ar pab aze. Bon, an aotrou 'neus lavaret din entav e c'hellan digemeret un nebeud ouzhoc'h evit ma lavarchoc'h deomp, din entav, petra ho peus c'hoant benn ar fin amañ evit ar vro, evidoc'h, petra ho peus c'hoant evidoc'h. Setu neuze an ael da vont er chapelig hag an dud oc'h en em soñjal, bon, piv ha penaos a c'hello un nebeud tud evel en deus lavaret, setu a-greiz-tout ur pechor oto du, un oto vras ledan oc'h en em gaout neuze, ha piv o tiskenn an oto-se? Ha Sarkozy! Sarkozy a ya en doa klevet ar neuze abalamour ma ouezoc'h mat daou vloaz a-raok Sarkozy en doa profet en seziz da Benead 16. Hag en doa lakaet da mouchar dindan, setu e oueze an Edith pelec'h edo bene ar 16. Setu ar Sarkozy a zo aet ba, bremañ eo da en em soñjal piv az eo da welet an ael-se evit goulenn petra. Mais a-vec'h m'edo diskennet un oto all, un oto ker bras all, un oto du all, ha piv o diskenn? An Hollande. Ya, Kennedy, ar re Paris, ar re o deus chas-garde un tammig partout, hag ar c'hi-garde d'ar vro amañ ar prefed en doa lavaret dezhañ dija da Boenlein, amañ e Kêr-Ijinenn n'ouzon ket petra zo o paseal, met gentañ ur bern tud a zo, ha me 'gav deoc'h e vije mat deoc'h dont betek amañ. Setu evel-just, bon, da c'houde dibab piv a zeio da welet an ael, e oa bet soñjet, bon, daou beizant 'vije ket fall, hein, memes tra, tud ar vro un tammig. Da c'houde, an hini zo karg e Kêr-Linenn 'vije mat dezhañ mont ivez. Hag da c'houde neuze, ba, an daou brezidant, quoi, sur a-walc'h, Sarkozy hag Hollande neuze ivez, quoi. Setu ar peizant kentañ oc'h en em gaout neuze dirak an ael. Bon, ba, petra ho peus c'hoant neuze? Ba, lavar ar peizant, gouzout a reoc'h ar priz a c'hour war ar mor aze n'eo ket uhel, hein. Ha me just dit, 'ouezan ket piv a zo komandiñ aon, hein, met gwelet a ran atav ez eus tud o pediñ Yahve, o pediñ Allah, o pediñ Jezuz-Krist, o pediñ Bouddha, o pediñ 'ouezan ket piv, met atav me zo deuet er soñj din ha marteze e vije ket fall evit an holl. Met ar pezh e vije c'hoant ar muiañ eo e hellje an holl drebiñ kig ha farz. Ben ya, pa weler benn ar fin, pa zreber kig ha farz, bon, ar mor neuze en e verzo, hag ivez ar re entav ar re hag a zo sañset e karg de tout ar relijionoù-se, ar re-se zo skannoù forzhik ganto memes tra, hein. Hag me gav din pa peus graet ur c'hov amat kig ha farz, peus ket kement-se c'hoant da vont da vrezeliñ. Setu d'an holl da saviñ kig ha farz vije ket fall. Setu an ael dezhañ gant ba ya, kemer mennozh mat e peus, met bon, din-me d'en em soñjal bremañ hag an eil peizant da c'houde. Ba, an eil peizant neuze o tont quoi, hein, evel-just hein, ivez, me gav mat kig ha farz, me gav ivez gav mat kig ha farz ivez, met eo lavaret an ael, ya, evel-just, met me ar pezh a garchen ar gwellañ eo doujañ d'an natur, e vije adarre ar vro ker brav eget an hini ma yoa m'edo ar vro atav p'edomp-ni yaouank, setu gwelet kleuchoù, gwelet gwez, gwelet aneval e gouez a vije brav ivez, hag d'an dud hag a deufe da welet amañ ar c'hontre, hag d'am bugale, hag d'am bugale bihan ivez, e vije brav, benn ar fin, gwelet ar vro gaer. Ah, voilà, an ael na zo ivez, met c'hwi a ranko en em entent m'ho peus c'hoant gellout ober tout an ael. Ha da c'houde neuze ec'h en em gav an den hag a zo e karg deus Kêr-Rizin. Ha te neuze, petra 'peus c'hoant? Bon, ben, me oa soñjal goulenn e vije savet un otel e Kervoran neuze, hag ar voest-noz ivez, met bremañ gant ar pezh a glevan 'ouezan ket petra ec'h en em gavo ganeomp er vro. Marteze e vije gwelloc'h c'hoazh ganin goulenn neuze dija 'z eus unan, met un eil station da zenitrifiañ an dour neuze eo nevez. Ma neuze 'ouezan ket ivez an ael a c'hwiz neuze zo ur afer deoc'h muioc'h quoi. Setu, bon, bah, Pep hini d'e dro, Christian Troadeg da c'houde ha te neuze, petra 'peus c'hoant kement-se? Ah ba me zo aes, hein, me a lavar an aze pell zo dija, va soñj a zo a c'hellche ar Breizhiz divizout labourat er vro, bevañ er vro hag bezañ evel-just emren en hor bro. Setu an aze 'vije mat evidon. Mael, ya, neuze zo brav ivez, met neuze un hent hir ha poanius. Un taol kalon dit, goulenn a rin taol gant an Aotrou penaos e c'heller evit ober, evit sikour ac'hanout war an hent-se. Ha da c'houde neuze, engaet tro ar Sarkozy, quoi. Ha te neuze, petra 'peus c'hoant? Ah ben me, ar Sarkozy, ar pezh em eus c'hoant eo un tour bras e Pariz, mais gant estajoù, gant kantvejoù ha metrajoù, mesal un tour-tan hag a sellfe war tout Bro-C'hall uheloc'h eget tour Dubaï zoken. Peseurt istrogell a zo amañ dirazon neuze? Met n'on ket o soñj ober un tour mod-se e Pariz da betra servijo neuze? Ba mod-se an dud a ouezo piv on bet hag mod-se e verkin an istor. Ya, bon, ba, yen taol neuze din ket da goulenn digant an aotrou, te 'peus ket met mont er c'hougn aze ha d'en em soñjal war un dra all. Setu da c'houde evel-just Roland eo da c'henengaout ha te petra 'peus c'hoant neuze? Hollande evel ivez, evel-just, me 'meus c'hoant kaout un tour bras neuze skrivet Hollande warnañ, ha mo-se an dud o devo soñj deus ar pezh em eus graet evito e-pad tout o buhez. Da hemañ zo kerse war met piv n'eus lakaet an daou istrogell amañ dirazon, te kerc'h n'hall ket en em soñjal, hein, petra 'vije da c'houlenn da n'eo ket an aze eo. Setu evel-just Sarkozy hag Hollande a daou bourkez Prezidant o c'henel goulenn, met petra goulenn da c'houde, ni ho peus c'hoant chom en istor, setu penaos koun ganez e lavar unan. Oh ba me bet da kaer gouzout a rez gant an hini kentañ 'meus ket bet kement-se a chañs. Gant an eil n'eus ket bet ivez. Hag an trede bremañ 'ouezan ket daoust hag e chomo ganin c'hoazh. Hag te, on-me lavar Hollande, me n'on ket gwelloc'h egedout, hein, me ar Ségolène a zo ivez ivez. Da c'houde eben, gouzout a reer peseurt cholori a zo bet ganti. Hag an trede, petra c'henn en gaou da c'houde, e-penn ar fin, ne ouezomp ket ober, quoi. Non, gwir eo. Ba, ho peus ket bet gwelet an troadeg? Hennezh 'neus kemeret unan a Nevez, ha ba evel-just en deus chatik bet ganti. Unan a Bro-Leon en dije ranket kemeret tout. Pe da ar Vinevez, pe da ar Drolez, pe ouezon ket, da ar Goueskad. Ez eus merc'hed digourdi ivez. Betek re zo ket. Mat hag unaniñ Ar re wellañ zo da c'hallan warne, toi. Se zo sker. Setu neuze an daou prezidant lostok oc'h en em gaout dirak an ael, ha eo kavet ho peus un dra bennak da c'houlenn diganeoc'h, me gav din, ael da c'houlenn digant an aotrou uheloc'h aze. Ba ni ho pije c'hoant gouzout muioc'h war psikologiezh ar merc'hed. Bon, alors, an ael, an tour, pet estaj, pet metrad.